لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم، وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم، إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار، وما للظالمين من أنصار. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hijira 1032 sinan xaskabu sunxaso lenki sibiti a tanpille. Miladiya 2011 sinan xaskabu lenki a ga tanpille. Suratul Maida, aya 72. O hando kebe di كفر النصارى, nasaranun kafiraxu, ودعوة المسيح, a do Isa kirindenŋa, للتوحيد, tawhidin danŋa. Ken koto dangayi, وحسبوا, i kunda diga, ألا تكون فتنة, nanti garande ke di karande kanna himmu kudangani fitinan ta ɲaana. فعموا, i hinki, وصموا, i dungu baka tonŋun maxa. ثم تاب الله عليهم, kaga kan palle Alla tuubi kamma. Mana Alla di tuubu laga. ثم عموا, kaga kan palle hinki, وصموا, i dungu, كثير, ho gabe ya, منهم, gelliya. Suhiti, amma ho gabe dungu a hinkidu. والله, Alla, بصير, Alla ni ŋarandana ɲa, بما, tonŋa, يعملون, i ga gollini. Idan digamen palle Yahudunun kamma, tunkan parni digamun Nasaranun xa kamma. Lenki darsu kurumba tunkanti. لقد كفر الذين, haqiqa yemmun kafirnaxu. Ay gonun tikkunande ɲani, wallahi yemmun kafirnaxu. الذين, yemmu kubenu i ga, قالوا, i ga ti, إن الله, haqiqa Alla, هو المسيح, a ken ɲani Masihu ya, ابن مريم, Maryamu renyugo ga ni. Tunkanti kubenu ga ti, Isa ni Alla ya, kun kafirnaxu. Idan Nasaranun kafirnaxun pay kene ke ya. وهكذا, ke kafirnaxu be hakini ke ya. Malakiya, a do Yaqubiya, a do Nasturiya, i wa me soxini, yala Alla nun ni sikko ay, i sikko bankaxun na kamma wa. Honu da koy ti i su ni lesli baane ɲa, جوهر واحد. I ti su ni lesli baane ɲa. Amma aqaniminu ɲaana. Mana lesli lesli ɲaana, xa su lesli ni baane. I ti Isa ni Alla, amma Maryama a ga ni Alla. Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, a ga ni Alla. Idan i ti su ki su ni, i su ki su ni lesli baane ɲa yi, ku su ni Alla yi. Ay gonun xa ga ti ay, i su ni Alla yi, xa i ti lesli baane ya. Sahih. Allahu ni Alla yi, Isa xa ga ni Alla yi, Maryamu xa ga ni Alla ya. I nta baana, i su ki su ni Alla yi. Amma i nta lesli baane ya. A na ŋomonte i wa lesli baane ya. Haqiqan ni kannan xa ga ku su garana. Alla ni baane yi, لا يتجزأ, a nta hatene baka ŋa i na ɲa juzu juzu ŋa. Sare Isa ga bangeno, hinu benu ga ɲaŋi konna kuɲa ga na ɲa ga ni Alla. Sare kan palle Isa ga ni Alla, a nta toŋono yaxare noxondi. A ga ra wucce ɲima noxondi. Isa ga ɲi Alla, mamma bangandini, man xa ga da bangandi. وهكذا Maryamu xa ga ɲi Alla, ken ɲa moxo baane ne. Do ken ca wurangani, Allah subhanahu wa ta'ala tunka baane ɲani. Amma Nasaranu, haqiqa, i wa tanke kamma gelli i diina ŋa. Shubuha be gi maxa ga kota kusu kamante ŋa ken ɲa at-tathlith, Alla nun sikko gankaxu. I tuwana do kebe ga i ti tuwana, i ke shubuha i su kamante kamma. To a na ku ko ta su i da na me ya i ra ga bugu moxo kitta, i nta kitta. Ku be no ga ti tuwaane ko ta su kun xa na me ya tuwaano ni hamindi moxo be ga ra nte hamindi. Idan ke a gelli subha xoore xoore ŋa ke be gi kamma. Qur'anu da ke ɲama nanti Alla ni baane. إنما إلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وقال المسيح، Masihu ti yani Isa, يا بني إسرائيل، Isa ti ya Israila renmo. I ti Israil ti Yaquba toxo ni, i ti Ibriyan xannen di, a moxo a wuren ni Abdullah. Sahih, an ga tu Ibriya, a do Ibraniya, o ku a tini su da ŋa ni Yahudiyan xanne, amma i menu maxa, i wa do kame wure honne, ho xatte a do ho kurumba. Sahih, sasa Ibriya ke a wa konni, hakaza Ibraniya ke a wa konni, Yahudunu benu ga Israil, a do Yahudu benu ga Yaman, i ku ŋa hilli su konni. I xarna xa. Idan, Isa ti ya bani Israila, اعبدوا الله, xa da Alla baane batu. ربي, n ke Isa kama, وربكم de, a da xa kun xa kama. Xa da Alla batu n ke Isa kama, وربكم بالفتح de, a da xa kun xa kama xa da batu. Ken palle Isa ti, إنه, hintanen ŋa, ضمير الشأن, hintanen ŋa, من يشرك بالله, yemme be ga na hillandi kahu ti Alla ya, فقد حرم الله عليه الجنة, haqiqa Alla da arjanna harami a kaman kamma. فقد حرم الله, haqiqa Alla haramindi, عليه, a kaman kamma, الجنة, arjanna ya. ومأواه, a kaman taxu dingiran na sabati dingira, النار, ken ni inbeɲe. Idan, tere be nda ɲa hilla kapana ŋa, yangan xato hilli Isa haydara kun kane عليه الصلاة والسلام. Ko hana عقوبة السلبية. Yangan xate ke be ga ni salbiya ŋa, a do عقوبة إيجابية. A do yangan xate ke be ga ni wajabindana ŋa. السلبية, Alla da arjanna harama kaman kamma. Mana na hongirndi bakkan kamma, i wa ti ta السلبية, walla na bo sanga. Sasa arjanna be Alla da ken lagiya, a da ken bo sibakke, ho ga ni hilla kapane, عقوبة سلبية, Alla da arjanna harama kaman kamma. Ken palle عقوبة إيجابية, na ho ŋa jabindan kamma, da na sabatindan kamma. ومأواه النار, ken عقوبة إيجابية, Alla ga Isa haygara ko i nanti i taxu dingira, a di sabati dingira, i lejiminte ga dingira be ken ni inbeɲe. Idan, ikhwani, hilla kappen ŋa, hontano a gan bonontay. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Silamaxu ŋa maxa. Hilla kappen ŋa, tangara junubu su dabari. Imma Alla na xanjonnanon xanjonden laga na yanpa maxa. Imma xanjonnanon xanjonden taragene. An junubunu ŋa n xawa haqqe ga ŋa yanga xatana ken pakke ŋa lagaranne arjanna. A ga gabo gabo. An da liŋa Alla da an jeni a na yanpa. An da liŋa danŋa hube tana a na yanpa. Amma hilla kappe an ta ken yanpana. Hari muhaqqiquna no ko Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah no di men rahmatullah alayh. I me sore na Alla ga nta hilla kappe be yanpana yala hilla kappe gore mana ma hilla kappe tugunne ŋa. Hi ke xoten dangani Ibn Taymiyyah me rahmatullah alayh. Haxatuna ŋa na latini hilla kappe gore mana Alla nta yanpana. Ko tugunne تحت المشيئة ke ŋa duŋe ŋure ran. Amma ŋa ŋa le digamu ɲugoni, a wa tini ammu ɲani, hilla kappi tugunne do hilla kappi xorotu, a ga ho gana ŋari seren gollundi Allah subhanahu wa ta'ala an ta yanpana. Do ken sababu da ŋa na ga na ɲi Ibn Taymiyyah me rahmatullah alayh, a digamu ŋa me katta katta, i ga me soro soro di, yala hilla kappi tugunne ŋari ma ho xore ŋa di, ken ŋa koni nanti hilla kappe ŋa a hin xore ɲa. Annabi ɲimme su ga ri, ke fare su ga ki, a di soro take ma hana ɲaana kannan xaxa kamma hilla kappe. Hilla kappe, hore tinanta jonge sasu. Amma ke fana su gari mani, an coro i gongo nan tina hilla kappen toxono. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Ho gari ke fare kyan konna dana. Amma kayni hinnen poxoten do tunen po mamantenga, harsa hilla kappe a konto hamin. A konto hamin o ku soninka. Warni o ku maxa, an ga na la kamminan daga hinu ɲaga mundu ken peti hilla kappe. An ɲo ken lage dingira jugoy, walla an lemmen ŋa tu, walla an ga ɲa kabe munda watu. Walla hi godan kita, ya nona xilli mani ti dude mandi ho. Nasi ŋa ken di, tappe ŋa ken noxondi, baxa ŋa ken noxondi, bullingide ŋa ken noxondi, kanca daxan jaxanpade ŋa ken noxondi. Ho tanano ano xaranmoxonun xay maxa xadi, i na ri kanton konŋu naxati na Qur'ana xara su komanten wallina i duwa manu ɲugono xara kunŋa. Haqiqa, hingana xoto o gan xawa kebe ɲana ken no o na Allah. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Hinga xoto haratin be hatonga tewo, kebe ga hadamaran nan na hana ken nan nan jonkoy katta Allah subhanahu wa ta'ala. Nan xaso go hilla kapano ɲi, haton mullungane haratin be, i wa ho kapa alle. Amma i ga na tu nanti bonenga a gorin kati. A tagullen tira hundindin kollandi. Amina gendi gufari i jonkoni katta Allah subhanahu wa ta'ala. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين. Amma Shaykh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, a ti hara hilla kapano, in gotinta, in bakranta dinan to dan ti hara hilla kapano. Warni kunga i ma du jamba. Hingana xoto bugura ke ngani kebe yo sagene katte. Amma ku hilla kapano hingana xoto i na du jambana. Masuro i ti hoɲinonga, kenda ni dogotora honga ama sarti kun. Hatan minni njarandana ɲani. A dogotor no ko bonondini, ko an ga ŋalla, o ga xallu ku ga bonondinde ɲana moxon be. Ta ana bara modin na sinda ba ga ŋa ana daga ni bakinu mutu walla ke ga paracetamol, tanga tuma drogue wari manga tuma harngiji tiya de walla wotana, ke wo homa kono da ngani. Ke be ga kono da itu mun tiya ni tan ni re itu ɲaka homa me na ko minun ka tiya kono da. Anda bangoya nanti wotana adi ko tando na wa makaye. Amma nan to na kengana nan li katan ken kalle nga ɲana kamo ga hujan tini kiya. Ti wa balli kun kalle nga nan daga kayir nun kalle mini ntasu a ga dabar kebe. Atu inte ɲana su sa ante nga kamma. A ga dabar kordi su ga na su sa ante ngi kamma. An ga nta to an ga na tingan do toro nga wa de te nan da kebe dabar nte nga kebe. Ke hatan minni njarana na a ga dogotoru bonondini ya. A na toron na maxa i dagini ranta jarande garante ɲani na kunde na kundo. Ay mere men na tu. Ama ho koni karana ga kiɲe no ko ba tiya kan na to na oro da na ga dogotoru ni. A ti wono moxon tu soron na maxa ŋa de, parce que nke an tini soron na maxa de ga. Yaxaren tan ke ɲanta ku bono an ga soron na maxa de, a tan na soron jamba, kan na ɲimme jamba. Ke da xara na tuwa, o ga ma daga katta lemine ŋa ke na jarna. Ke ni ko mundial. Idan a da ke dinga ga diga ko ɲa, an na soron jamba, kan na ɲimme ga jamba. Idan an ga ta kebe to. Afa Allah amma salaf. An ga ta kebe to, an ga na tuga Allah ya fara. Amma an palle na hilla ka pem bonentu. Na ja santa ontu na ko Allah nta yam fana dia. Kam mo wa ne harsa an ga hinna nyo kungu to kata hilla ka pem dingiran. Kere kere o mare ɲaxaru kumpo gabano ŋa. Harsa ba han. I maxa an kina rantan kanna mangana hillandi kafa Allah ya. Allah nta darjan ki tan kina ma mangana hillandi kahaya. An kina gani tawhidu gume ɲa gana toxo hilla kappe ŋa lamaxa. An ga darjan ki tawa na wa ŋalla. Make darjan ta xora ke ŋa. An kina dangara tanga ka hillandi kapande. Alla darajan kita. Idan mo ma an pahamiya. Yaxaren ga munde i na darajan kita na i gon pakken cigindi, i gon xa hakken tuinten ɲani. A halle na Alla hakkun cigindi, a na i gon pakken cigindi nta tuntay tantay. Amma na kusanta hi gonu ɲa na yamba yaxaru ɲa ren kare. Ko i gon kellante yaxaren xanna mangana dabariya. Idan kenni balo xoren ɲa. Haxatuni woy tu ɲugonu kinni yaxaru ɲugon tini kini kinay. Kinon kara sabun ŋa bakadi. Makkaye. Haqiqa ɲa inga konni. Kumme gabon ɲa o gadi mo. Nanti modunu ŋa i tun kinni yaxaru ŋa kinan kina awan xanna jan xa foso de ɲani. Anda waxati na na kini kine ŋa ta ɲame hulanun ce o mayani. Makkaye. Ha, o mayi. A daga Makkaye ya kara. Idan balaw ɲani ke ya. An ga duni tere nan kanu ke ŋa. Bane kera kita manya me kane mati meno wa. Makkaye de. Warni an wure ke ko ni ranta ballanga dan kanu woni. Idan mona hanya hilla katte amanya. Hilla katte ni balaw ɲa. A garganu kusu, aya mbolonta su kahumantenŋa. Kitab tawhidin sarhundi, alhamdulillah, ti kitabu sara Alla da qabulu ɲa dangani, alhamdulillah. Kitab tawhidin sarhundi, o da kona da, o tangana imbe ngari katta debenŋa. Xa giraxange munde, xa maxa taxu imbe ngari ni debe mbiya xa maxa, xa giraxange munde. Xa fanu hube ga mbononta ke hilla ka fana ngana ngari katta a debenŋa. I modin ta no man kudo xa gemunde a gelli kampallu ŋa xa ni xata de. Parce que ke ga ni baro be wondi hita nan. Ha anda te ga deben palle ko ini me. Deben te da dan ko ina kunya ni ka sa wa nan da ba na ha ni me be bi. Aw ite woni wal drama si de idir ke illa da bariya. Ka tere tere ɲa na ite woni ta handa bari. Ay won ngadi na tere ko ko ina garanti ta ko no ita tere ko ko. Idan kuni bandungol nu ɲe soro mu ku seda kita, soro ɲa ko mu ɲi ku dangani. Soro ɲa ko mu ɲi ku hinda mu nu dangani a kita. Ay ko nuna la kam ngane na daga tembe ter darja te ko ita. Sere gara ti diri ti nan da baran kinta an da barna na ɲa ko nga kinne. Idan soro mu ku seda duna to amu nga wa kita. An ga na gara su xara nga ɲina me bandiano nga ke ga ke gara dinan tan. An ga wutunu kusu ke ga ke sundini no ɲa. Donc, kun pindan mun nun xawa ŋari a kita. Seren taxa wi tarolla no warni. An ga ni terin ka sere be ga lingande wa walla me ya. I ga ma ta ɲa kanya dan korto, i na tan dan kyani, i na tan dan kyani. Hilla kapper nga wono kusu bore ɲani. Hilla dina nga bonno, soro kana nga bonno gani. Awa kere ka ga maxa ɲimme tampindi, ke nga baka ga maxa. An ga na debu i gono hayi. Kun debu nema be ga ɲi no ŋa, xeeri be ga ɲi no ŋa. Ken ɲa ni debe goy gelli debu ŋa. Nga daga kara yow. Ken debe neman posu, neman pason ti ɲi maxa no ŋa. Amma ken me ga daga an ti debe ken ga ko mo ba hitiya. Dingira ɲi gona di du samu de. Axa ma makara nan kiɲe kundu ŋa. Da ɲi pamano sino tammi me. Amma ga mo siringa hamano ŋa. Sino tammi me. Amma dingira ni gono a di, a ti nan dinga du samu ni tirndi ne yere ni kan no kuya. War ni ke ga hamano kun dingira ni gono a da, an na kiye ŋa ra ko tenyen. Nan to ko kun ga du no gon. Mangoron do biya do be tara kuda ne raga. An gungun sira hu kawre mangana bu galle ke dan ta kiye ŋa. Kun ni gono an ga na daga ni har ɲa ki batten tano ŋa. Idan, nti dangani, nti wallahi, nga banen konni. Deben ta tuna di lenki hube raga tini sembe ngi ke di dinan ta sabai dun konunga. A kebe ga di kitaba wancan yugo a kene ke. Fahim? An ta woni mani ga halla ko baka Allah pin ko nya maxa. Allah mbate murti ni halle ko kenye. Debe be tara ga ni halle ko kenya mo bana nyani. Idan sere su ga munda neman nan toxan kitten di hilla kappen xibaru ku xa bugi diya. An ga munda neman nan toxan bitigindi hilla kappen xibaru ku an tan bugi di. Nasi jidun do hoynu humpu an ɲokunga. Surta ga dan kuira mo hogullen nan ga biri. Nasi jin ka binne ɲen. Ken ga na ro ken ga tasi ke yala kila no ɲimma dingerewa. Ha, hari hasar tere da mo ko nanda. Hakre ɲimbera, an ɲimbera ken pakra tere ken kinan diya. Ke hunjula an na daga sahindi hate ɲana ɲeme no ŋa, ma ke a heti. Inta to kan ɲime maxa no ŋa wa. Ma manni ɲaxana hutenga, ko dura jiya, ka jinga joxana dore. Bakayati. Idan soron nan bugu kudiya, bakken na ɲa kudiya, be tungare killi kullen kamma, kebe toxo ŋa ni tawhid. O kun bugu ke ɲa. Amma ma ya sa, kona ina moxo tana jonga, i xaxa, i kapiya, ti kunga daga na Qur'ana xara soron dingiranunga. Tangana bitiki muɲi, i wa daga na Qur'ana xaranonga. Yani debe be ga ni nta konni, ken no daga moxo ɲe, ke tafsir barkante, wonta debe ke konni. Groupe ɲugan kite ti kunga daga na Qur'ana xara, nga to honne wa kitte, sere ga da bitiki mutu kita, honne a kama maxa. Kun xa daga na, i wa Qur'ana xara, nta Qur'ana, kun xa daga na, i wa man xanni no honne, wi xalle ŋuti wa daga na. Ti dangani dalilen tay, i ti abadan ti dalilen ŋi kun xallen. Na ɲa moxon tu, nti dalilen ŋi xallen ŋa ke. Dalilen ni kan nan xa, warni ndana ga, ndama kan wonno, wonno am ni jibandi, dalilen ŋi maxa. Makka ti dalilen ŋa. Bana na tinna tingera ha ŋa, ti ke bana ni kun dalilen. A ti ho ga ti ni kun na wara, nta war ni kun jibandi. Mais ndana ga xara war ni jibandi. Ni kun dalilen ni ke bane. Idan yala wo, korin kan kawa teren do no ku inda munnu diwa. Kene kuni bid'a nu ɲe. Sahabanu, wallahi, bani ma pare ko nan tallu Qur'ana xari palasinga. Suratul Baqara, nde xarne kabe di setane da tintonno wa kentu. Amma a xarane kunnu ngan kanan daga modi nu do hono xiri illi. Yani kene taya, an ɲimme na xarne. Amma nan toxo daga na modi nu xiri illi jago nga kallo ga kalla duna dangi kudiya. Ala kula hilla ka fen pinni ya hibe xor xor xore ngani. Sere be ga na lahina hamen kittari, kitab tawhidin sabu timmante ŋa no ŋa taɲer do, kaset ni hilli noxondi. An ga ni tirnda ŋa kitta, imme ma imme a su timmante na, alhamdulillah. Ken palle tun kanti. وما للظالمين, a ma ɲa toɲangundano ndangani, من أنصار, gelli demandano ya. Yere ay gonunti keni Isa digame ya, ay gonunti Allahu himme a digamen. Idan na rawa ɲani hilli su kamantenŋa. Ansar jamu nasir, nasir kenni demandana bane. Ansar kenni demandano gabunŋa. Tunkanta a ma ɲa hilla kapano ndangani gelli demandano ya. Demandana tugunne ho xore anti maxa. Yaxu problème di kitawo, commerçant kun problème di kitawo, taxalle ma problème di kita, demandana fo anti kun maxa. Ila waranten ni yimmeno a maxa, na sabu ɲamaniya. An ga na Alla gingun tanga, Alla wan tangana. Xa an ga ma Alla gingun tanga, maxa ɲimme tampinda Alla ntan tangana. Idan, toɲangunden fo xore ni kanna xa ga hilla kappe. يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم والكافرون هم الظالمون. Idan, toɲangunden fo xore ni hilla kappe ɲe. A ma ɲa hilla kapano ndangani gelli demandano ya. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. لقد كفر الذين، yere an ta tini لقد, na sabu ɲa dal ke ni qalqalatu sughra. An ta tini لقد na ɲa kasra ŋa. لقد كفر الذين, tunkante haqiqa yemmun kafirnaxu yemmu ku benu, قالوا, i ga ti, إن الله, haqiqa Alla, ثالث ثلاثة, kamanu ku sikki, i du banan be yani Alla ya. Yere an ga waga be ŋa Alla, wa tafsir ni kannan xa ga الوصف. Alla ni kamanun sikki sikkandinŋa. Ho gabe na ko nukunda. Yani wasfu ɲa kene ke. Maryam ni Alla, Isa ni Alla, Makka ya heti, yani number one do number two, premier do deuxième. Ken palle sikkandin na ɲa kannan xa ga yi. Allah, Alla ni kamanun sikki sikkandinŋa. Honi na tafsir nukunda, ولكن غير صحيح. Ke tafsir sahante ti. Ho sahante ni kebe, yemmun kafirna, yemmu ku benu ga ti, إن الله, haqiqa Alla, ثالث ثلاثة, kamanu ku sikki, i du banan be yani Alla ya. Yani kamanun ni sikki wa, ay gono ma. Maryam, Isa, ado Allah. I sikki du banan be yani Alla. Amma kanna ni premier ŋa, kanna ni deuxième ŋa, kanna ni troisième ŋa, ken dura ma ko. Amma i sikki xoni du banan be yani Allah subhanahu wa ta'ala. Ay gonu xa ga ti ay, i ti الأب، الابن، روح القدس. Walakin Qur'ana ŋa ya nta ke sembendini, Qur'ana ŋa ya ŋa ke be sembendini ken ɲa, nanti ti Isa ni Alla yi, a maxa ga ni Alla yi, wa hakada, Allah subhanahu wa ta'ala yimme ga ga ni Alla yi. Qur'ana ŋa ya nda ke a sembendini, o wa riini ke aya sora lagarun ŋa, وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله. Idan, Qur'ana ŋa ya nda ke a semben nanti ti Alla nun ni sikko yi, Isa di ma a do Allah subhanahu wa ta'ala. Idan, i sikki du baane be ni Alla ya. Sahih. Tonkanti, وما من إله, a ma ɲa gelli tonŋu bati kamane ya. Yere an ga na ti a ma ɲa gelli bati kamane, haqiqa bati kamanu ŋa no ŋa, Quraysh, Lata ɲi maxa, Uzza ɲi maxa, Manata ɲi no ŋa, Hubal ɲi no ŋa, Atana ɲi no ŋa. Har lenki bati kamanu ŋa no ŋa, debe ga di gide ŋi maxa, debe ga di lambu ŋi maxa, debe ga di itti gore ŋa debe kapallu ŋa, debe ga na di almamin kaburu ŋa no ŋa, ken di tana, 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 kamanu ŋa no ŋa, amma tonŋu bati kamanu ya ni. Sahih, tonŋu bati kamanu ya ni, tantini لا معبود بحق سواه. An ga na ti لا إله إلا الله, bati kamanen nta ma ga nta Alla. Fo hana an ti bati kamanen nta no ŋa, sasa an da lemme xa ta baka no ŋa digan pana ŋa. Bati kamanen nta no ŋa. An ga na ti لا إله, bati kamanen nta no, an kuran maxa ho koni. Sasa an da lemme tun ka on xa ta baka no ŋa. وهكذا an ga na ti xa gade, لا إله إلا الله, bati kamanen nta no ma ga nta Alla, an da gare xa koni, wa riini bati kamanu ŋa no ŋa. Amma لا معبود بحق سواه, tonŋu bati kamanen nta no ma ga nta Alla, a konni kunduwa. Sahih, idan ke ni haqiqa, sere su ga ra honne xara kitab tawhid nun da ŋa ke seda. Yere xa ga nta tini bati kamanen nta, an tin kamma ho, وما من إله, a ma ɲa gelli tonŋu bati kamane ya, إلا إله, ma ga nta bati kamane, واحد, ke be ga ni baane ŋa. Kan ni kan nan xa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hate, amma bakon ma yaquli, ليمسن الذين كفروا. Awa yemmu memene, yemmu ku benu ga kafirinaxu, mana a wi kitta ke ɲa memende ke ya. منهم gelli ya, عذاب yangan xate ya, أليم yangan xate ke be mamanten ga ni. Gelli, mana mamandana ŋa na, an ga na ti أليم, an ga solu gan xannen ti na mamanten ŋa ni ya. Amma haqiqa, holla wa ɲaana mamante ɲaani, mais an tanke mamana, ille mamante ɲaani, Ibrahim ra noxondi, tunkanti كوني بردا وسلاما على إبراهيم, a ma ɲa mamandana Ibrahim da, أليم بمعنى مؤلم, mamandana ɲaani. Ke be nda ra noxondi, a wa kama mamana. Ho ga ma a te baka ke maxa nanti Alla tana wa no, Alla ga he, yangan xate wa kun kamannun kitta, yangan xate ke be ga ni mamandana. Amma yere hay njati, a ma ti ليمسن الذين كفروا عذاب أليم, a ma ke ko. A ti منهم gelli ya. Mufassiruna nun ti, ti منهم ke na kan fayida kinnoyi. Mana ku benu ga sabati digame ke kamma ma kallen gi ɲina kamma. Amma da ɲan ken ti Alla ni sikanti Isa ni Alla. والعياذ بالله. A hallan kilama nan tubi nan ŋari halan ciro. Sasa konta an ken kamma. An ga ra hu benu dabara Alla yan fana ni ɲo siruɲe. فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Idan i ti منهم ke na kan na hankinno mana ku benu ga sabata kamma nan dunga kamma ma kallen gi ɲina kamma. Ken ɲa ni Shamsuddin ibn al-Qayyim rahimahullah. A tonta kay tin nanti seren da junubun gollen dabari. O kay tini mani nan duma kamma nan bara tubini, o kay tini ken ɲa. Sahih. Idan, a ri hadiya sahanten di Sahih Muslim di, أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث مناديا ينادي في الناس: إن الجنة لا يدخلها إلا نفس مسلمة. وفي لفظ: إلا نفس مسلمة. وفي لفظ: إلا نفس مؤمنة. A ri nanti fare alayhi salatu wassalam, kota yugo a ra gangunda nan ga, ŋa ra gangundi. Nanti ho ho nta ro arjanna di ma ga nta yonki ke be ga ni silami ŋa. A ri riwaya gori ma ga nta yonki ke be ga ni mumini ŋa. Do ken ta go dangani ku benu ha kene ke ya, maxa jittun xoso sage do halle, kalle ŋa ma ɲa kamma honta ŋa. Walla ba. أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. أفلا يتوبون, yala i ku nta tubini wa? Ke istifham be ha kene ke, ay gonon tele tawbih, a na be gunde ɲa dangani. أصح الأقوال, Digamun po sante ŋa ni kebe lil ardi, ke na ballinde ɲa dangani. Ko Ibrahim ga ti, "Ala ta'kulun, yala xa nta yigene wa?" Ke xa balli ni katta Alla konnen ciraxun ŋa. Kutay xore su ga di Alla ga na ko a wa tubu litina halle. Nanti hibe ay ga da fa xore ɲa ni kutay ɲa ni balo xore ɲa na ŋa na kara kamma. Amma tubun xara tanŋuɲinten ɲa ni maxa jimbi kutu tubi, a na tubi wa yanfana. Erante Alla min misi ba xa ken cuko mante, Allah subhanahu wa ta'ala hay ga da tubin balle a kaman ŋa. Afala yatubun, yani ku nta tubini wa, ila Allah, katta Alla yi, wa yastaghfiruna, i na xafarge sumundi. Yani i nta tubini katta Alla, i na xafarge sumundi wa. Gelli ga na tubi katta Alla, i tubun lagana. Gelli ga na xafarge sumundi, a xafaren xa ɲani dangani, ka hini junum ke gabo i na xoren xaxay. Wallahu, Alla, ghafurun, ghafara na ɲani Alla ya, rahim, hinna kiɲanda na ɲani Alla katta yemme ŋa, yemme ba ga na rono arno ɲa kendu kunŋa. Wallah. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة. نعم. كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون. Yani Qur'an, tuwaaxundan munna Qur'anu di haxatiliya, hadamarenmen kayfiniya. Yere be hakene ke Almasihu abdun wa ummuhu siddiqa. Isa ni kome ɲa, a maxa ni tonŋundana xare ɲa. Amma n ga ti kayfiya Qur'ana di. Sasa ho ga di ga na saha, i na dati ɲa sahana, a xen panni ke yi, ken ga ti i ti wunca ɲagani, ke be xen pangani haxati be an da kiɲa toxono ken ga ɲaana kotonen ŋa. Ay hari ponŋun ŋa ponŋundi, mana aljisr, ponŋun gona di wa sahana dati ni ke yi. Europe no hay kene, an ga ŋalla, États-Unis parampare harampare, i wa karna, warna dati timmiya. A ga ma kara arni ti bonondinde ɲa. Ma ke a hetiya. Yere Allah subhanahu wa ta'ala, a hay ga da Isa limitin koyo, na ma xa limitin koy. Mana i ga pangani ke be ga nta dankina. Isa fasongon ta xore a din xa limitin ni kan nan xa ga i farnaxu. A ra nta tete ken kamma. A ma xa ga Maryam, yaxarin cire a nin xa limitin ni kan nan xa ga tongondana yaxarin. A ra nta tete ken kamma. Isa ra nta sette xe farnaxu ke kamma na ɲa Alla. A limitin ken pe xe farnaxu ɲa. Maryam xa ga, a xa ra nta sette tongondana yaxaraxu ke kamma na ɲa annabi ɲimme. A limitin ni kan nan xa ga tongondana yaxare ya. Sahih. Idan ho hondan binne ga tini a limitin ni ke, mana xen panni ke a ra nta dangina di. Ke su to ko Qur'ana ke a di, amma har to ko a xen kene, o nta ba ko du seda. I do ho honda ro na ti keken pire ɲa ni ke to a xo mo maxa. A na ɲi ga wan kitten da wan pexe ŋure wurondo kiye. Ke su bakka Qur'ana ke a di. Idan Isa xen panni ke farnaxu ɲa, a ma xa xen panni tongonde ɲa, a ra nta ɲaana ho. Tonkante mal Masihu, Isa a ma ɲa hohoya, ibnu Maryam, a Maryamu ren ɲugo ga ni, illa rasulun, ma ga nta xe fare ya ni. Amma tunkan na ɲa na kara ŋa na xorondi xe fare xore ya ni, ke xe fare dare ya ni. Sahih. Isa heti ho wanda minna ma ga nta mani xe fare ya ni. Qad khalat, a dangi, min qablihi, a kaane, rusulu, xe farun ŋa. Xe faru be ga danga kaane, kun ŋa ma ɲa Alla moxo be, a ga nta ri ɲa Alla. Idan Isa ga pampay ke yi, alayhi salatu wassalam. Wa ummuhu, a maxa ga Siddiqa, Siddiqa, sighatu mubalagha. Ko an ga tini shirrid, sere ŋa ne minni dangi haqe. An ga tini shirrid, Arabun xannen di. Wa hakada sere ŋa ne a tigitindi na kitten xoten ni baxile ɲa ni. An ga tini mistik. Sahih, mistik hada shirrid, ire ga sighatu mubalagha, siddiqa. Tongondana yaxare ya ni. Idan, as-siddiqin, Allah subhanahu wa ta'ala da darja ndeti. Fa ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin. Qur'an. Was-siddiqina, hillandi. Wash-shuhada, sikkandi. Was-salihina, naxatandi. Wa hasuna ulaika rafiqa. Idan, Maryam, soro urgintondi, an ga na dangi xe farnaxu nda annabi ɲimmaxu ŋa, a ɲaana mantana yi. A A ga na dangi ken ŋa, Alla xun baane a na no ŋa, hadamaren ga na nta dangini, a limiti an ga suro suro, an ken panni ke farna o ka. Fare alayhi salatu wassalam, a ya ga n pasasi, a ga n panni kanna xaray, ke farna wa a ra nta sete ken kamma ti intu jela ɲaray. An ga na setunda kamma, an ɲa hilla kapana. An ga na kontondi xa, an ga na garandi xa. A ga ni kebe malla o wara yere ni. Sallallahu alaihi wasallam. Sahih. Idan kebe ga ni to wondane a ra nta ɲaana annabi ɲimme ŋa. Abu Bakr Siddiq. Yala a darja Alla wa sette nan kiɲa annabi ɲimma ŋa wa? Abadan. Maryam xa a darja Alla nta sette nan kiɲa annabi ɲaxaraxun xa xa. Sahih. Idan nanti Isa ni Alla yi, a ma ni Alla yi, wal iyadhu billah. Ka gelli gari xore ɲi ga saxa Alla kamma. Wa hakada, na sagande ɲa yemmun kamma, ku benu ga ti Maryam ti annabi ɲi ɲaxare ɲa. Sahih. A do nanti Sara, Ishaqa ma, nan ta xa na annabi ɲi ɲaxare ɲa yi, Ibrahimu kafume ke. Sahih. I ta xa ga ni maniya, i ta xa ga ni annabi ɲaxare ɲa yi. Sahih. Idan na koni na bangandi nanti annabi ɲaxaren tano ŋa. Sara heti annabi ɲaxare yi, Maryam xa ga heti annabi ɲaxare xa ga. I tana xa ga heti annabi ɲaxare. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى. Jumhurun daga do ke aye nanti annabi ɲimme su ga ri i go ɲaana. Ke fare su ga ri i go ɲaana. Ke fare su ga ri, annabi ɲimme su ga ri, i bakka debe xoru jari, i nta bakka konko soxay. Xo gukulle muhilli sikke a no ŋa, ke fare nta bakka i rengi. Ande bakka no kube a bakka dingira yi, hame nga dingira be. Makka he. Amma ken maran pati nanti kubenu ga konko sondi dura ɲanka yani ke ŋa la. Iya ka yi ke ŋa, amma tuwaxun na minna, tuwaxun na debe xore ɲa di. Sere be ga konko songa, i gupun pillani ta kanu hilli bane ani. Jukku be gi kun kan, na do jukku be ga bane kera na kun bane a sera nta kutte ke seda. Amma ke be ga ne debe xore ndi be so ana no be so jikkun tu inte ɲen. Be so ari halan tu inte ɲen. Har tuwana ke be ga tawo gunne da do ke be ga kaftali ŋa, a ga nta bana moxoy. A ga inte ne zanun ta bana. Ke be ga gunnen di mollon jakka, illen jakka, makkan jakka, makka ayi di ko an tirindinay, makka ayi. Ko tananta tirindina ke gaye. Amma ke be ga debendi ga, an tirindina suya. Pilotin nan xawa sallini kammo ga salla ga tingana kiɲe. Soro benu ga journal ta ondo hoyenga, i gane i ya na xawa journal kinni, xawa sallini kammo ga. Docteur salla ga tin kiɲa, wayna gare go saranda, xawa sallini kammo ga. Kunde ga no kutirni minna debe xorenya. Makka ay. Idan, ko Shafi gara ko moxon be, an ga na tuwaxu n kita, an ga na tuwaxu gunnen da taxandi sikka ŋa daga. Amma an ga na tuwaxu debe xoren di kota su fa an kappay. Warni kota su i wa n tirindini fa an xa daga na ke ɲaga mun. An di n ke tirindi fa nta fu, nta fu de. N xa na ya xa ɲa mun nta xa tuwaxu n kita. Makka ay ti. Amma nta tu ma gabo ho gabe maxa, nta tu, tuwaxun taxande ɲeni, ko Ibn Mas'ud gara ko moxon be. Malikanu ma saxa mona koni, لا علم لنا إلا ما علمتنا. Makka ay ti. Malikanu nga ma saxa mo be an ken ni maniya. Alla ga di jakki, بل هم عباد مكرمون. Makka ay ti. I ma saxa mo nan ti nta tu. Fare xa alayhi salatu wassalam, Jibril gara tirni. Baka qiyaman ca xibaren maxa. A ti, ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. Fare xa ganta kebe ta tin ta ku. Idan nge ko hadamaren minne, ko xarle manne. An nin tirni kan nga nga dubini, nga nta kebe tun ta ku. Amma nga na kebe tu. An xa lungu tan ni ro imbendi nga ken kon. Ma hangam ma bismillah nga ken kon. Amma nga nta kebe tun ta ku lewe ti kenga. Alla nta kutu nan honne bane a tunu. وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. وأمه صديقة. كانا tunkanti i hilli ni يأكلان الطعام, i hilli wa yigande ɲigana ko Isa a di ma. Sere be ga yigande ɲigana, a hatajini na yigande ke bugandi. Sere be ga yigande ɲigana, an ga hatajini katta yigande ŋa. Ken wo hana. An ga hatajini na yigande ke bugandi xa. Make aye. Kebe ga gani kamanen ŋa, kamanen ta wa hatajini katta wa. Tunkante, قل هو الله أحد، الله الصمد. الله الصمد, a tafsirin ŋa daga na katta ma 17. Amma tafsirun ko ho sahanten di ho logonten ni kannanga. A ken ɲa ni tunka bane ŋa taga honun tuga hataji kattay. A ga ma hataji kattiya. Ma ke ayi. Allah ta jinten na katta koya. Jalla jalaluhu wa taqaddasat asma'uhu. A ta jinte katta taga ho hoya. Idan kam moxo xa ga ni Isa na ɲa Allah a ta jin katta yiganden ŋa. Kam moxo xa ga ni xadi Mariyam xa na ɲa Allah wa a ta jin katta yiganden ŋa. Kam moxo xa ga ni i tanan na ɲa Allah a ta jin katta yiganden ŋa. I ma ti hodo ma garen konni ti ken tay gene inta minni, mana mana ndiga ngabe. Jan xa do jinnanu ɲa ŋollin do me, an day daga ni noxon timi jinnanu na ɲa sewrandi na taxu i ga konni moxon do. Allahu a'lam. War min ke ma ngari. Diga na ɲani ga masalana. Allahu a'lam. Ma xara kitabe xadi de, a koni kunduwa. A ra ɲaana tonŋu, a ra ɲaana tonŋun tana yi. An ga tu korten ni haxati manpu, dati ɲaana korten ŋa. A ga ra Alla ga wara ga dati ɲaana yi. ولا يفلح الساحر حيث أتى. Korten limite ɲaana yi. An ga yi wo ŋa le yaxen kitten da, a ga na tana yaxarmbanen xata wa xatana. An da tana ho ɲa kanti nan bonte na wara. Xa korte ke ga na wara kota su. An da ti ke dabari, a ya ga ɲintunŋa gilli na jigi, n ke na dabari. N tan na dabari, ko na dabari. Timmanne ɲa gilla ŋa mana to. Parce que korte la o ke nan duguta. A da ti ɲeme. An ga yugu ɲugonu ŋa le ya, i ɲi yaxaru gonu kittu ɲa, xa halle yi walla. Soro ɲimme na samina, karsa do karsa ndi ŋa ɲi moxon be. Kam moxo xa na ga da wara. A suna xa ɲondi nan konto. Korten ni haxati manpo ɲa n tala garni. Gellanda suro de. Gellanda surani. Kebe su hay daga na ken cu xalle ŋa ɲi surono ko cu da laga kara. Ma ke ahe. Wa nu wa daga nan nan ta sun kara gaba daya. Ko do debu mu anga jahat ni ke debe sun kara. Walla ke xarla mu wa sun kara. Ma ke ahe di. Nxa alhamdulillah sun ta surono. Ma ke ahe di. Nxa nda suro imme xa haxati man pinyan. Sahih. Idan doken sababu dangani sere be ga hatajini katta hotanaya. A ra nta ɲaana tunkaya. Sere yimme ga ga hatajin, misali malikanu, malikanu ŋa hatajin katta Allah subhanahu wa ta'ala, i ra nta ɲaana kamane ya moxo sidi. Jinnanu ŋa hatajin katta Allah subhanahu wa ta'ala, i ra nta ɲaana kamane. Amma ku Soninkare ga na ti modi ɲaana, a do jinnanu ɲa ŋollini do me. Ken ɲeme yere ŋa de. A do jinnanu ɲa ŋollini do me. Ken ga ra ko ɲa Allah ra kutu. Sere nta alle mundu. Idan, ho ha ga hatajin katta tananŋa. Isa di ma i ra nta ɲaana kamane re, wani wa hatajin katta yigandenŋa. Tanan xa ga ra nta ɲaana kamane, parce que hatajin katta ho tanay. Bane be ga ma ga nta hatajin ho honda minneya, Allah subhanahu wa ta'ala. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. Allah bane an ta hatajin, an ga ɲa hoy, an mina ringa gabo gabo, an pankanga gabo gabo, an ga hatajin katta hoya, Allah an ta hatajin. انظر, hayindi, كيف, mendum moxo xa ni mana kam moxo, warna gonu ta sonu kan xanne musu moxo siri. Kam moxo xa ni, نبين لهم الآيات, o ga kayfinun bangandini dangane. ثم انظر, saxe ken palle hayinde, أنى, kam moxo xa ni, يؤفكون, i kunga illene bakka tonŋun maxa, katta garenŋa, nanti kamane tana kahini Allah, Isa di mani Allah, i ga hatajin katta yiganden. Kam moxo xa ni ga illene. Yere انظر، ثم انظر، maku hillahe. Yani mbana wa, o kuda ko nanti takrar antarni, Qur'ana di. A gari sunna ha gore anano. انظر كيف نبين لهم الآيات. نظر تعجب وإنكار. Kenni kayfin payinden ɲa do nakarnden payindi. Ante hayindi kayfin kayindenŋa, payindenŋa, hayindi kayfin payindenŋa, a do nakaren payindenŋa. Kam moxo xa ni o ga ku kayfun ŋa, o ga kun bangandini ku dangani. Kayfin ga bange sere be dangani, yala nta xa mana wutu nan golli tayya. Xa hayindi o ina kayfin bangandi da nta ho suroniya. ثم انظر أنى يؤفكون. Ina ke hillandi da, نظر تدبر وإرخاء. A do wuccen xaxa wuccenŋa. Kayfinun bange halli dangani. Ke haxati sukkine halake ma kiɲa. I ɲi dan xawa i nan taxasi i na sage do halle. Ho gabe da kayfinu ŋutu i golli ti ya dina ha. Xa harsa i kumma taxasi ti kayfinu ŋa. O xa ma yanga xaten kineya i gara kute ɲaxati ndo da tanɲa kineya. Sino hilli sino sikki katta ma tanɲere sineya. Idan ho hana i na ti نظر تعجب وإنكار, illa i na ti نظر تدبر وإرخاء. قل أتعبدون من ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم. النهي عن الشرك والغلو في الدين. Hatande baka hilla kappen maxa, a do xenparandange dinan di. قل, fare Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ti, لهؤلاء العابدين غير الله من سائر فرق بني آدم، ودخل في ذلك النصارى وغيرهم. Ti kudanŋanu ku benu ga Alla tanan batta, Nasaranu la noxon da di tana. أتعبدون, yala axa kun ŋa batindini ya, من دون الله, gelli Alla tanan ŋa, ma, yala axa kun ŋa ho ɲa batta ho ke be, yani, mawsul, ma ke heti. لا يملك, ken po ga nta marandini, لكم, axa kun danŋa ni, ضرا, tooraya, mana ga nta toora ɲontonde marana axa danŋa ni, ولا نفعا, wala tantanna axa hutunde xa marana katta axa ya. Yala axa kun na ho a batta Alla tanan ŋa, ho ke be toora ga na axa kita. A ra nta toora ɲontonde marana axa danŋa ni. Axa ga na la hinna haman po be a ra nta ken xa axa hutunu na kini axa, yala axa na ken ɲa batta. Warna Allah subhanahu wa ta'ala, an ga batta toora be ga na duna do laxara, a na ɲonto baka ɲimmen. An ga na ke be xa munda, an na ɲaga na kinan. Makka heti. Amma an ga daga na ho batu, a ra nta toora ɲontono baka ɲimmen da, a ra nta na xa kiɲanŋa. Yani ken safiya on ken pagan panya, hakra lampo en ken pagan panya hakene keya. Ho batu na hanta batinŋa. Makka heti. Na hakunta batinŋa. An ga na Alla batu gelli duna di. A na toora ɲonto, a na na han kiɲanŋa. Laxara kota, a na toora ɲonto, a na kisi jahannaba yi, a na na han kiɲanŋa, a na arjanna kinanŋa. Amma hu be ra ga nta ku hilli dabari, a bati menni kannan xaxati. Na hanta xa batinŋa mene. وهكذا الله سبحانه وتعالى yera joxe kannan xaxay toora ɲontonde. بالله عليكم. An ga sikki jinte ndi man xodonŋa. Sereri siga ɲimmen. Sasa i da di hana wa ma aha garamunu tammi kanŋe ma i na ken ɲa kinan. An ti nan na kannanŋa. Jinte nan buga di hari ŋa ma kanŋe kita. Ma ke ayi. An ga na ri sere ŋa wa tun tengani. Miliyari ma an ga kinnanŋa. Ma aha saxaren nan kinanŋa, an nan caxana kannan xawa kon. A na saxa ɲamunda. Idan hadamaren men naxa a do toora ɲontonde ŋa na kiɲe, hadamaren men xortini katta toora ɲontonde ɲe. Ken ɲa na yere tunkan ga jonŋe, ما لا يملك لكم ضرا, ken pallati, ولا نفعا. والله, Alla, هو السميع, a ken ɲa ni mukananŋa ho hondan minne da, العليم, a ken ɲa ni tuwananŋa ti ho hondan minne su ka mantenŋa. Honda. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. قل, fare Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, an ken nanti, يا أهل الكتاب, ya kitabe dunkonu, Yahudu do Nasara, لا تغلوا, xa maxa ken parandangi, في دينكم, axa dinan di, غير الحق, tonŋun tana ya. Yala wo ken parandangi a taxandini hillo ay ma baane ya. Ahlul kalam, i kun ti ken parandangen taxandini hillo ay. Mu'tazila, i wa ken noxon di, Zamakhshari wa gelli kun groupe ya, a ti ken parandangen taxandini hillo ay. A ti غلو الحق وغلو الضلال. Tonŋun ken parandange, a do sanken ken parandange. يقول, tonŋun ken parandange ni kannan xaxe ahlul kalam ga moxo be ɲa. Alla ga na ti ke be na yaxe mundu a haqiqan ni kannan xaxe. Alla ga na ti i kitten ɲa. Na yaxe mundu a kitten na kan ɲa moxo xaxe. Warni mushabbaha, kun ti Alla ga na ti kitten ɲa, fokko o na xawancan na wa ti kitten ɲi goya. Amma mushabbaha, i wa taxandini groupe nu hilli. Mukayyifa, kun ŋa no ŋa, kun ti o nta xawancan na on kora wa ma kutunu. A kitten nan xawa ke metere haqqe, a dumboyen nan xawa kunda, hinen nan xawa kunda, a danken nan xawa kunda. Mukayyifa, i kun ti o na maxa kutu, ahlu takyif. Amma mumassila, I kun tona misali na, a wa xo ke taga ho xallen moxo. Sahih. Amma muharrifa, i kun ti ayi, o na awre illa na ɲoxo tanay. I kun ŋa awre ɲengendini na gangundi i yonkillunŋo. A do tawil, a ga na ti kebe, i na awre ɲa, an da ti kitte, i na ta sembe. Walla ken ŋa i na ti amarande, walla ken ŋa i na ta kudura. Yani ahlul kalam, i ti wani i kun pay haqiqa ɲamundu. An da ti i yaxe no kube, i na tu a yaxe ke haqiqan ni kannanga. An da ti yeso no kube, i na tu yeso ke haqiqan ni kannan kay. Sahih. Idan i ti ahlul kalam, i kun ga ken farandange be ɲana na himpa ke mundu, i ti ken no ghuluwul haqq. Tongun ken farandange ɲen ken. I ti ghuluwul batil, a ni kannan xarayi, i ti wo Nasara do Yahudu ga da dabari moxon. Nanti Uzairu ni Alla, walla Masihu ni Alla, walla Maryamu ni Alla, i ti ke ni ghuluwul dalal. Sankintaxun ken farandange ɲeni ke. Ahli sunna wal jamaa, i ga kebe kamma. Ken farandange ni baane, an ta taxani la yatajazza. Ken parandangen ni mani xaxayi sankintaxuwan. Iyyakum wal ghuluw fi ddin. Faren do hata baka ken parandangen maxa dinan. Ho nda minne Alla ga na ko na tunon maxa ken parandange. Hari gen do minne. Kulu washrabu wala tusrifu. Idan ken parandange an ta jakini nuxusu ko mante. Kebe hakkene ke sagande ɲeni ke. Ahlu kalam su kahumanten kamma. Alhamdulillah, Alla do ma gamo wayna gara aqidatul wasitiyya ndi, awa sehne dan ku jikkun dambu kamma. Amma an moxonte i tafsir ko ho gabe adi, an ga ɲini wa ko nuku dingirani, nanti ken parandange ni hilla yen, ireni kannan xawa ho begunte, Yahudu do Nasara gara ken parandange be ɲa. Amma i kun gara ken parandange be ɲa, ken ni tongun ken parandange ɲe, warni ngan ni sire ɲeni, e xalle manan ni kannan xawa tongun nan bange soronda. Alla ga na ti kitte, a kitten paxi xa nan ti. A ga na ti be tana ken paxi xa nan ti. Idan, kambire xa ga ni, yani tali ɲugano, Arabun tali ɲugano ŋa, nanti kambire xa ga ni musinnen ga ɲaana konsaye gajanu ndangani ga saxay. Ma ke a he. I ra nta saxa ɲa moxo su fahmante. Idan kambire xa ga na Ahlu Sunna wal Jamaa ku ga dungene, nanti ahlu kalami xa ɲaano dangani konsaye, aywa, hatan pance ɲaano dangani. Abadan, tonŋu ɲani, tonŋun ni muminin canke ho ɲa, an ga na kita no kusanga ra gana. Xawma to fa kiti ma xayre. O ga ra kebe ɲi ma xayre, o ga le ke ŋo dangina ya, warni gare ɲa. Wala tattabi'u, xa maxa batindi, ahwa'a qawmin, soro yonkillunŋu ŋa, qad dallu, haqiqa kun coro i sanki, min qablu, ke kaane, wa adallu, i sankindi, kathira, sere gabe ya, wa dallu, i kun ɲimme dume sankiyendi, an sawa'i sabil, baka killen naxanen maxa. Idan, yere sankundi sikki a hay. Ho hana i menu sanki ke kaane. Hillandi ɲa sabu i na sere gabe sankindi. Sikkandi i menu sagena ndume sanke ke kamma. Amma yere a wa gonu lagana wa adallu kathira, i kun canki gabo ya gama. Mana ti sanki buru. Kempe de, wa adallu ghayrahum, i di tanan cankindi kathira, sere gabe ya. Wa adallu kathiran, i da gabe, sere gabe sankindi, minan nas, gelli sorondi. Wa adallu, bi maana istamarru ala dalal, i kun ŋa i dume sanken kamma, an sawa'i sabili, baka killen naxanen maxa. Killen naxanen ni kanna xaxayi tawhid, islamaxu. Idan ku sanki sikki be hakere kam moxontu. Ho hana a ɲimme maxa tonŋu ŋari nan baray na sanke ŋa na ken cugandi. Hillandi maxa ɲa sabu i na sere sankindi. Wa hakada maxa dula wara soron xa ga dangani i gan cankindini. Sikkanda ŋa na sanke, an ga na tonŋu ŋari noxu be mani ɲa, sage do halla an na tonŋu ke wutu. Maxa ta da ɲi nke din ke ga ti be ndume na ke ɲa kamma. A da ɲo kuna ke a kamma. Warni ho ga be hakkillu ɲugonu kamma. I ti warna da ɲi kunda ke a wu. O kisimanu ɲi ke a kamma. Kisima ŋa ɲa kamma, ken ni xibaare. Habo ŋa ɲa kamma, ken ni xibaare. Ɲimme ɲa kamma, tonŋu ŋari halle ŋa tonŋu ŋuttu. Idan maxa duma kamma. On daga. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. يعتدون. لعن الذين كفروا، لعنة الله على الكافرين من بني إسرائيل. Alla la ŋallenŋa kafirnun kamma gelli Bani Israil ya. لعن الذين, i da yemmu langa. مبني على ما لم يسم فاعله. Kondi langa Allah subhanahu wa ta'ala. Amma Alla langanden ni kannan xaxay ni xata bakkine manga ni yangan xata. Alla da yemmu langa kafaru, yemmu ku benu ga kafirnaxu, من بني إسرائيل, gelli Bani Israila ya, a di langa على لسان داود, Dawudu nenen kamma, وعيسى بن مريم, a di Isa Maryamu renyugo. Ku hilli nenen kamma, Allah subhanahu wa ta'ala da Bani Israila di langa. Yero tini mani i nene, ma ke a heti, ke an kono da nene ɲan koni. Amma on tara gana ken ɲilla na ɲoxo tanai. To maxa annabi ɲimmo, o maxa ti nene, o maxa ti kundu. Allah i nene, ke an kono da, o ma hare, o mi yanqandi, moda ho bure a ko. I nene, Allah subhanahu wa ta'ala a ɲoxo tana konni, xa da ke a ko i nene. Ma ke a he, idan i nene, ho tana i di kenŋa. An ga gonu ŋalli to maxa ti faren kitte. O maxa ta ta sallallahu alaihi wasallam. O maxa ta nenen xa, o maxa ta in kolla. Wallahi, ke so a konni, ke so e ti ho bure ya. Ma ke a he. Amma ho bure ni kannan xa hay kunŋanonŋa. Amma ke be gani ke be Alla ken konna. Walla Alla nda ti kitte nuxu be tanna maxa ta kitte. Alla ti ke be nuxu be tanna maxa ko ina fasa. Ke suna gelle ahlul kalami an ki kama nun ta seda nan ti yani. Xere xere o Soninkara. Ho gabe ahlul kalami aqida ke kamma, amma intatu nanti n kena ahlul kalami aqida ɲa kamma. Na sabu ɲa kitabu kunta xarno maxa. Aqidatul wasitiyya ku di menu inta xarno maxa. An ga sere ŋa la tafsir nde ɲana gana ri ho hoy ana ho tana kon. Idan ilange Isa nenen, Dawudu nenen kamma, ado Isa nenen kamma. ذلك, ilangande ke be hay kede ke a ɲa ti mani sababu. بما عصوا, ken ɲa ti kuten sababu ɲe, bawo ke sababiyya, ma ke be hay kede ke masdariyya. بسبب عصيانهم, ilange ti kuten sababu ɲe. Sasa an ta tini بما ti hon sababu ŋa, عصوا i ga da ken ɲa gelli kutey la, an ga ti masdariyya, an ti na بسبب عصيانهم ti kuten sababu ŋa. صحيح. وكانوا يعتدون, ado i ga ɲi yadantaxu be ya. ذلك بسبب عصيانهم واعتدائهم. Ken ɲa ti kuten ɲa sababu ŋa a di yadantaxu. Warna an ti ma ken kannan xaxayi masdariyya. Alla nta a tini بما tonŋa so i ga da ken ɲa kutey, وكانوا a di ga ɲi يعتدون, i ga ɲi yadana, Alla nta a ko nanga ti masdariyya. Ken ɲa ti hon sababu ɲe ho ke be i ga da ken ɲa gelli kuteya, ado i ga da ken ɲa gelli yadeya. Inta on daga. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. An ga tu Hafiz bin Hajar, awa, Hafiz bin Kathir rahmatullah alayh. Hafiz bin Kathir, awa konni nanti بسبب عصيانهم لله واعتدائهم على خلقه. Awa ke konni. Amma ga da ɲa an ke nganta lesli ke a tu, amma ho gara usulu tafsir nda, amma ho gara nahu nda, an ke nta tuni ke be ga no ŋa. Amma an ga na kudu banan be gara, usulu nu kuy gono an di gara. An ga ri ho ho ya ma jare tere na de ta nda ki ten tu inte ɲana ma. An ɲi ma tu keni ke, keni ke ay. Diga moxon di tamma sudariya ɲani, ma usula ɲani, hube tanani, an ɲi ma tunu keni ke. Amma na to amma honne gara usulu nu ku noxondi, an nan katina hame a xote ɲan. Man no gara usulu nu ku a noxondi. An ga na usulu nu ka wona an ga tuwaxun kappa me. Usulu nu ku a na tuwaxun ka wona me. A xoy, ordinateur ŋa ga benu maxa, computer ŋa ga benu maxa. Programme xoore an ga ka humana me na a ro WinZip ke noxondi. Wala WinRAR ke noxondi. Programme xoore ɲa kene. An nan na mundi ko ma me na gusu, na wara WinZip noxondi. A gan xawa jiga hakke be wutu, an ta hana taxande wutu. Wala WinRAR ke noxondi, a ga be ɲa kene. Amma surumaden kitam maxa, an da ko ma me na mulli mugundi tette goy, fala duro nga ben to amma. Idan an ken xara, an ga da usulu nu kutu nan duguta. Tanti gaben taranga kita, an ga reno kusu, a da ni ken ŋa maxa, a jipunte ŋa maxa, an na ŋuɲini bane a kanu. صحيح. ولله المثل الأعلى. I jikku buren ni kannan xa yi, كانوا, i ɲi, لا يتناهون, i nta me hatana, ma ti i ma ɲi hatandini de. التناهي. I ɲi nta me hatana, عن منكر, baka xoni hi maxa, فعلوه, i ga da ken dabari. لبئس ما, hon bono, كانوا, ho ke be ga ni, يفعلون, i ga ken dabari. Ari hadisan de, وهكذا Ibn Mas'ud hadisan ŋa, Musnad Imam Ahmad, Tirmidhi, a do Sunan Abi Dawud, Sunan Abi Dawud di, nanti, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لما وقعت بنو إسرائيل في المعاصي، نهتهم علماؤهم فلم ينتهوا، فجالسوهم في مجالسهم. قال يزيد وأحسبه قال في أسواقهم، وواكلوهم وشاربوهم، فضرب الله قلوب بعضهم ببعض ولعنهم على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Nanti bira ke be Banu Israila ga ro Allan kuten di, i tuwaanon di hata nanti xa maxa ke dabari Allan kuten ɲa ni. I ma wa. Tuwaano ku maxa kontine ni hata bakay, i di taaxu dome kita. A ri riwaya go di, i di taaxu dome saxanun di, i di yige, i di mini dome. I maxa kontine nanti xa maxa wara, xa maxa wara. Alla usanta xa yigonun condomon katu ti yigonun condomon ŋa, ni langa Dawudu nenen kamma do Isa nenen kamma. Idan tuwaana an ga na toron pata bakka wo maxa. I na wara, i ga ma wara, n pajun taxa de n da kiɲandi la, an ga gelli demini de n da koni. Tafsiru noxondi, gijera noxo ke. N ti digamen koni kota da hani kota nta ba. An ga digamen koni, seren ŋa a ten kana kazetindi. A ballay katta kane a wa terin kana tini tonŋu ɲeni ke a wa tunan gollite. Idan tuwaana an ta tini n ga na ko kota n bete i na wutu. La. An du mena ko ken ŋa ɲi fare ŋa na tawhidin ko su balla ka be Makka. A ɲi kuna a ma do 20, 23 noxondi. Nuhu alayhi salatu wassalam, wu dina sine 50 sine ta noxondi. A da wa me ya. Idan man nan nduma kamma, amma ke be ha kene ke, haqiqa, mu'allalu ɲa ni, na sabu ɲa, inqita'u ŋa noxondi, wa hakada mursalun xa ni ke riwaya. Sahih. Hadith ŋa no ŋa Sahih Muslim di, عن أبي سعيد الخدري قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. Faren ti alayhi salatu wassalam, yemme be ga na xoni hi ŋa ra ga di, a kamanna illa ti kitten ŋa. Ken ni koy, ken ni gouvernement ɲa xalle ya, ma kam mo, an ke o Qur'ana man ɲaana. Ha? Ku ɲa na na ɲaana, ma ke dabari, ma ke dabari, ma ke dabari. Ma ke ayi. O ku torna man ɲaana. O anta ho wanda binne dabari. Ma ke ayi. Semben na ku ɲa di. Fitten ni mani semben golle ɲa hay. Saudiya, Mina, i ga ɲi ga daga na bahinde ɲa killundi. Hukuma ga gira xanne maxa, a gella ga ma wara gona lampu. Ma ke ayi ti. Idan la Allah i warni hari haramu ke ga noxondi. Ku be ga daga na sunka su gadi ni masalan bay dingira ŋa na dingira laga salla nonda. O a jikku hukuma ŋarni ya ga mundi dubare. Idan semben golle ɲa kene, imman ko ɲalla na ke ɲaana. De gumen ga debe nda ya Allah na tiri ken maxa dabari. Ma ke ayi. Kitte ke sembe gumu ɲa xalle ni ken ŋa. Gella ŋa ma katina illa tan kitten ŋa, ken biren ŋa an na illa tan nenen ŋa. Wajunda non golle ɲa ni ke. An ga ra ho hondan binnen ŋa yi. O ma tan na lo sorom gare gare nta hi. Ka sadi ya ken na kunne i kandi, ken bete wajunda na xibari. Ko i ga ko ni moxo be vie privée. Sorom vie privée. Ken bete wajunda na xibari. Kille ke noxon da, an ga na kumme soxo kille ke noxon di. Ko wajunda no ka ko nanti jaman kille ɲa ni ke, an ta wala kille soxo. An ta wala kumme soxo a di. An na dimexente juxu kille ke noxon di. Ko wajunda na, on ka ko nanti an ta wala dimexente juxu killen di. Amma an da kumme jaba ɲimme kandi. An da dimexente juxuno ŋa. An da ɲaxente i nan xaru. A ga lega a kandi ke se ko ku bare. Ma ke ayi. War non ta ga na ro toron kan ni kompundi ni gundonu mundu. Ma ke ayi ti. Senjan xalle Umaru ga ra ko moxo be, ما لنا إلا ظاهر. Ko hon to kuma kan kellanga he. An ga ni misido no da an ga da comportement tere ɲa, an talli moxo sere ɲa di. Sere ɲa ma ɲa na ŋo kuma xa, silami sire xa na ŋa. Sere tanantar no ko nanta, an da gire radi ya xelle geni pompe kundo kundo ko hajun ta ken. O kuna gara tere ngare ra kinya. Makai. Idan, ari hadiya sanadi, an ga ma katina kenya, ken biren ŋa an na goni tan condomen. Sai hadisa hana ke timmano ɲani ke. Amma katina illa tan an kitten ŋa. An ne na Makka tina illa tay. Ken biren ŋa an condome. Sasa tuwaxu ga nta an ke maxa, Alla na illa na tan ne na kammo. Alla nta illa na. Tuwaxu ga nta maxa kuru tuwaanu nan tehe. Tuwaana la sikki na duna giri digamen ko de be fa sewono be fi jukun tantene. Baane nta tana di ke a tegeri. Xaranbali ŋa na giri sasa kundu be su ya xo ma dunguni watini na katta ma duna be gere. Parce que a ga xa ko ni moxo me ŋa nta kentu. Maka hedi. Amma ko an ŋa digamen ko an jikku ɲaani, an ɲi ma tan jikku ɲaani, ma an ŋa ko ni da batte. An ŋa kontana ga da an ŋa walla. Amma xaranbali ŋa na ko, an ŋa tana nta ko, ko na an ŋa ma katwa. وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد.